zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no ces ob txiv tub yuav los nchuav ncej tse na. Wb cov ncej tse tsis txaus ces yuav los nchuav ib qho ncej tse ntawm no ntxiv na. Yuav los nchuav ob peb tug ncej tse ntxiv ces wb yuav muab wb lub tsev tsa rau thaj tsam ntawm no na. Wb txiv tub tseem tab tom do xi mas, tab tom do xi mas yuav nchuav ncej ntxiv na. Yuav mus yuav ntawm luag tej los tej nplog lawv ua tsis zoo, lawv ua cov, khi cov kauj hauv tsis zoo tsis tuab ces tsis khov ces wb ua wb na. Wb ua wb ces thiaj li khov, li khov no. Ces pab ntxhais no tseem mus ua si Valentine puag tom xeev puag tom tej thuam los nawb. Ces sab sab tseem los zaum no, tseem los zaum ntawm no na. Me ntxhais ntseg si, hnub no neb mus dab tsi los? Neb mus ua si qhov twg los? Tom peb thuam los neb mus ua si puas lom zem na? Tsis los li. Tsis muaj tus hlub ces tsis lom zem los? Li ntawd lwm zaus muaj tus hlub es mam mus thiaj lom zem os. Ob tug no ces mus ua si los ces sab sab ces tseem los noj kej leej thiab na. Los noj kej leej li no xwb. No ces kuv ob tug tub los nchuav ncej na, tim no do tau xi mas lawm na, ces kuv ob tug tub los nchuav ncej na, nchuav ncej no nqa xi mas coj los nchuav kom thoob li no lawm pem na, ces ib hmos tag kis mam li muab rho tawm na. Ib hmos tag kis mam li muab rho tawm thiaj li khov. Ntxhais mus nqa tus duav puag tod los wb tshum pais. Do lub tsav rau puag tom no na. Do rau tom no. Ces mus nqa tom no coj los nchuav. Nchuav rau qhov no. Nchuav twb yuav puv na, nchuav kom puv ces yuav muab pliav tom tus tus na. Pliav tom tus tus ces thiaj li tau. No ces los pliav na, los pliav kom tus tus na. Pliav kom tus tus no rau pem thiaj tau tus ncej du du, tus ncej thiaj tsis huv ncuav na. Ncej thiaj tsis huv ncuav. Ces mam pliav kom tus tus li no lawm pem. Mus ua qhov tod rau nkawd tso na ha, nkawd tsis txawj tsa tod. Tab sis ua qhov me me rau nram lub taw nram no. Mam pliav no mus kom tshab rau puag pem na. Muab rab rauj no coj los tsoo li no es kom cov xi mas no thiaj li nkag mus kom thoob kom txhua rau puag hauv thiaj li tsis hluav ncuav na, tus ncej thiaj li du du kawg na, ncej thiaj du du. tom tus tus na. Li no ua tau na, plias tau tus tus li no lawm ces yuav tsum li no lawm na, muab tso tseg li no. Tag kis kaj ntug ces mam li muab nws rhuav tawm na, muab nws rhuav tawm ces mam li muab tus ncej no nqa tawm na. Ces wb yuav cov hlau thiab cov xi mas liab no coj los nchuav xwb. Ces wb yuav ua wb lub tsev nyob rau saum no na. Ua rau ntawm kuv lub vaj zaub no, muab kuv lub vaj zaub no rhuav tag lawm ces peb yuav ua tsev nyob rau ntawm no na, wb yuav cog wb lub tsev rau ntawm no. Wb nchuav ob tug ncej ntxiv tso, ncej tsis txaus ces wb mam li khawb qhov ces wb yuav tsa wb lub tsev nyob rau ntawm no na, vim tias wb lub tsev ntoo no kab muab noj noj ces lwj tag lawm na. Lub tsev ntoo no xwb ces wb ua tau ntev ntev lawm thiab ces kab muab noj tag lawm na, ces wb yuav cov dis npaum no. Wb tsis muaj nyiaj ces wb yuav cov dis npaum no coj los kauj qha xwb na. Wb tsis muaj nyiaj yuav pob zeb coj los kauj, vim tias yuav pob zeb coj los kauj ces tseem tau mus yuav ib co txiag coj los ntaus thiab, ces wb tsis muaj nyiaj ces wb tsis yuav pob zeb, wb yuav cov dis npaum no coj los kauj qha xwb na. Wb yuav kauj wb lub qha tsev kom siab txog li ntawm wb lub tsev no es cov txiag tom toj no rov hauv na. Yuav kauj tus qha tsev siab thaj tsam li yuav luag li 1 mev thiab na. Twb kauj tus ntaus tus qha rau thiab ces tej zaum yuav yog 1 mev lawm na.